livelihood training. So itap da tayo, provide tayo ti trainer, and then di curriculum, tapos isudan ti makamo nga mangbayad ka di jay dadong mapayong magten nga budgetary requirements na. Well, as far as funding is concerned, dito ti local tayo, dagi jay district representatives tayo, ma'am. Consistent data nga addat ti allocations nga ipapaida ti TESDA, ta may samot nga makita da nga ti di nga rod development of human capital ket masapol, especially tatta nga tiyempo ket nagpaspas nga agbaliw iti teknolohiya, masapol nga talagang naka up to date dagiti skills ken knowledge dagiti middle level manpower tayo. District ken party list representatives, tinawan data nga adda iti allocations da, so dagiti awagan ting special training for employment program. Kumpleto dito, free training, free assessment, at dapat iti maipaayng starter toolkits. Just like idi March 6, Ma'am Joya, nagiwaras kami ti starter toolkit di jay Candon City. Dito programa ni Congresswoman Christine Singson. That day ket na iwaras at 175 nga graduates tayo para kada ito nga programa da ket naiwarasan dan ti toolkit si di March 6. So kasto ni tiragragsak da ta at least naawat dan, so kompleto dan, mabalindan ti agtrabaho at dan di skills and knowledge at da pa yung sa rin nga gamit. So digit ti pinaka importante nga program nga part diti programa maadaan da iti toolkits alikaman nga usaren. Kunada nga rod, nung daduma, hanmet nga amin nga nakapagturpos ket kabailan dati gumatang ti bukod da. So, maragragsakan da, taad da dagiti nga component ti training program nga naawat da. So, apart from training talaga, sir, agit inad kayo pa iti di allowance and DJ toolkits nga masapulan to, sir? Yes, ma'am. DJ special training for employment program, kumpleto nga talaga DJ training, assessment, no pumasada, certificate, allowances, and then DJ toolkits, no adda mausarda sila humadagiti grade 20 welding, adda welding da, dagiti grade 20 dressmaking, adda ti sewing machine da. So basically adda dagiti basic tools da. Handmade kit nga may paay amin nga mabalindan iti training sila man ni welding haan nga karaman di electrode di pagsinit da ngem di welding machine adda dagi lang ti expenses da, pero at least adda andan di pinaka primary nga usarenda andan nga marigatan nga umawat ti trabaho ket basit lang met siyempre agpunan da met ti basit Ma'am Joy ano damdamo da. So nga kang kanayon mga ibagbaga no once nga madandan ti kasjay nga adda mga wisking nga adda nga agtrabaho ket saysaya atin da iti trabaho da ta day tamet ti maysa nga kangrunaan nga rason no apay nga maaddan ka ti suki no napintas ti trabaho nasaya at ti panakitungom kadakwada dapat agkasingin da dagiti ore napintas ti trabaho yo no hanmet nga nasaya at ti attitude handa nga agsubli, never nga agsubli da no kunada nga ma-attitude, ma'am. So part pa iti pa-training iti test da haan lang skills and knowledge the development pa ti nasya nga kababalin, Ma'am Joya. Although orient assessment makikita dayjay haan lang nga skills and knowledge iti kitkitaan di assessor dayjay pa ti attitude na kangrunaan na ore na laing no haan nga napintas di attitude na dakdakkel di tsansa na nga haan nga pumasa not yet competent ti awag mi diyan. Okay, sir. So, sir, as of to date, ano niya dagi slots or mano ti slots nga nakaalat for ano? Well, Test Ilocos, sir? for Test the Ilocos, sir, ma'am, as of to date, addaan tayon ti 1,358 slots. Though dagitay daduma ditoy ket nang rugidan deti February and deti earlier part of March ken basically yun ti record mi at the DG awagan mi nga indicative date to start. So based on our records igaman ti tatta, some will start on April, others on May and on July. Dagitimat dagitay agdamang records tayo. So no kayat dagitay ka probinsyaan tayo nga maka-avail ti scholarship, no adda po dagiti asdeng nga
institutions dito ayan yung mapaling ka pangkayag damag wenno umay kayo apo dito itesda ta maasistiran da kayo ta maamuan nyo no nya digiti available pa nga slots into no umay kay dito it can barbareng no matulungan da kay nga maka-avail digiti nga training ken no barbareng may rana nga DJ kayat yung trainingen ket adda pay available slots. Yes, sir. Sir, for example, kung man ka naka-avail na konti may isang training pang TESDA, nakaawat na 22 gigs and all, eligible na kayo ba to avail of other nga training? Yes, ma'am. Ti TESDA po ket multiple availment. Dagiti di may isang training mabalin nga ag-avail ti mamin ano nga daras. Kasi ti mabalbalin ket ag multi-skilled dagiti kaprobinsyan tayo dagiti adati middle level manpower taano napimpintas DJ opportunity da nga madan ti pagsakulan sanda lang nga naka-focus ti may isang skill multi-skilled adu ti mabalinda nga aramiden adu ti kabaalanda so adu met ti mabalinda nga sumrekan especially dagiti skilled tayo tatta Ma'am Joya ket no daduma dito yung probinsya tayong Ilocos Sur, ada talaga ti pagsapulan. Ngem, syempre, han nga amin ket ma-accommodate. So nga dagiti daduma ket self-employed da ket no multi-skilled da adu ti mabalinda nga aramiden. Kayam tag welding, kayam ti agkarpintero, kayam ti ag-baking. So adu di opportunity nga mapasaya at di kabibiyag mo no at adu ti kabaalan nga aramiden. Yes, sir. Sir, ada mo tayo di instances nga ma-reject di application di may isang kahit nag-training, siya. Tapos di na ibagam tayo, sir, nga non-competent siya. No GNT kwa, di ma-reject nga maawat nga makapag-avail, adala tamat kasi no haan na nga ma-meet di minimum requirements tayo prior kin di gamin pa nag-start ti training ket ada i-collect tayo nga minimal requirements sa dala tamot gamin requirements like JH no adda digi salon problema ti salon adda so dagiti basically dagiti reasons nga handa nga talaga nga maka-avail han nga di nga kayat nga pag trainingen ida nga haan nga palubusan di sitwasyon da di mat not yet competent ma'am nakapag-training da nag-exam dan pero handang perform DJ requirement, DJ standard. Kasi ti competency assessment i-determine tayo DJ kabailan na. Competent ba't lang nga mang trabaho, di requirement ti industry. Kasi digiti pa-training tayo, kan di content ti assessment. Industry-based digito yan, ma'am. Ti nag-input digiti nga pa-training tayo, kat digiti taga-industriya. So, nuhan na nga ma-perform, DJ content DJ competency assessment so agbalin ni so nga not yet competent kaya nasawan failed na failed can DJ nga exam mabalin nan to ulit na ta yes ma'am mabalin lata kinyami we give them multiple chances up to 3 siguro up to 3 kasi no paka namilo tampay lang nga competent hampay lapim masa ket we strongly suggest nga ag-undergo that ti refresher kasi di nami ilong amin nga intake mo nga same ti result na so i-assume tayo nga medyo di skill scenarios na ket haan nga naka-align kin di standard so i-require tayo nga ag-refresher da no makasurusuro da maamuanda di dapat nga maamuanda Kaya ma-evaluate na mo dya bagida no niya di pagkapuyan da. Kasi di hindi feedbacking, kalpasan nga min di assessment ma'am ni assessor ni assess yag one-on-one da. I-feedback met ni assessor deti kung natin nga nang pa-exam kinya na no anya DJ nagbalin nga performance no. So from there, maamuan na no niya DJ weaknesses na and reasons no aping nagbalin nga not yet competent at that time. Yes. Sir, did you pa na-process the NC1 or NC2 certification? Awan po to spare at DJ? Well, the GJ scholars mitatan free. The GJ issue once certificate and national certificate. Tatangaminan ma'am ket kwan electronic certificate. I-send min DJ email da haan nga kasi dati din nga i-issue tayo nga
nga hard copy. Na eliminate awan di ayon. Ngam dagiti agren renumet nga dadumang umay dito office, though we issue electronic certificate, but we will charge them 35 pesos. When very minimal lang ma'am dayjay ang amount. Yes, sir. Adamat ti kwa yun ti circular tayo kanday haan nga decision ti provincial office. Amin nga test the offices no kakas jay adda masingir nga 35 pesos kada kwan. Sir, dagiti pa training tayo, does it cater lang kadagiti individual nga applicants mo no? For example, go-offer tayo mati, may isang asosasyon or may isang grupo, siya mat. When ma'am, amin mabalin, individual, mapanda, tulungan tayo da nga makaabel, ipantay ka di institutions nga agop-offer kan di sapsapulan da nga pa-training, mabalin na tamat no grupo. In fact, adun digitay na kan-conduct nga pa-training nga request may isang grupo. For example, digitay non-government organization, worth mentioning lang that may isang industry tibet board tayo, di iShare pa, namuya po di Ilocos for hospitality and related professionals, iShare pa, digiti grupo, digiti the hotels na, the restaurants na diti probinsya tayong Ilocos or Vegan City. Ada na-implement nga training para kadigi empleyado da kasi na-determine nga masapol da kasi i-enhance tayo skills digiti empleyado ti hotels and restaurants. So, nag-request da, nagrantan digiti. So, dapat digiti barbarangays nga request ti training, LGUs ma'am, request ti training. Mapatgan lat tamat provided that available lakit di amin kinyatay dito no daduma ket partnership tumultulong kami pa no awan ti available nga pundumi mabalin kami nga makitinulong nga agsapul iti partners kang runaan nga itatap tayo no kasi ket University of Northern Philippines naayat damat nga tumultulong da Dr. Cador so ngano kasjay letter te kanyada kadwan namat ket patpat ganda Ma'am Joya. And then, i-mention ko lang, para kadagiti apo agbibuyat at no, kayat yo, training ket ti kangurunan nga constraint kami iti ket awan pagpleta niya. So, ken adayo di papanan, anda mapanawan di pamilyada. Adda na po ti nagbarati test da ti community-based training program. Pinaliktad tayon, instead nga di training ti mapanjay institution baligtadan jay institution di mapan jay community so nga community based training program madalang requirements sa dagiti apong mostly lang nga magagrantan ma'am no jay grupo kuma grupo iti agrequest niya tayo located da kin jay may mesa nga community mabalintay nga patngan kasi no scattered damat ketaan nga mabalin kasi hanmet lang nga ma-eliminate di problema nga adayo kasi baka nabdaga po sa bali nga lugar. So nung may sa community or adjacent kailaan mabalin tayong i-conduct di training program dita community yun. Yes, sir. Sir, tamno mas lang mas po yung tayo ti publiko nga apply kada ito libre nga pa training tayo sir baka damabayin mo ma-share nga inspiring story ti may nga scholar tayo. Yes, oo. Well, when ma'am, though specifically hang kumaibaga kasi pero adun dagiti nag-graduate test dang gapo iti skills training nga naala daket adan tinapindas nga pagsapulan da entrepreneur dan in fact kaya't ko nga i-example dagiti training institutions tayo ditoy. Dati da ma'am ket ko empleyado dala ti may isang nga institution ngem iti tawag na dito yan nagala dati adong certificates da nagtraining da and then nakaornong da nagpatakdat dan ti bukod dan schools at dakas jing scenario tayo dito probinsya tayo ng Ilocos or di certificate nga nagaputi test da iso ti nausar da nga nag-register ti Department of Trade and Industry
nag-register di Securities and Exchange Commission, nagpuunan da. Adamo at digijay na-promote. Nagbalinan nga ng mato di posisyon da, gapuanan ta, addaan dan iti national certificate, adarigitay nag-abroad, nga ibagbagada kanya tayo nga nuhaan nga gapu kendi certificate nga iganda nga nagapu ti TESDA ket mabalin nga handa nga nakapan or mabalin nga deji target da nga klase ti trabaho ket han nga isut ti trabaho nga na-applyan da kuma. So dagiti ma'am dagitay testimonies nga mangmangeg tayo nga naitulong dagiti certificate tayo. So ibig sabihin no holder kan di certificate ket capable kan nga mang-perform di i-require ni industry. At dapat dagiti international industries nga ag-validate kinya tayo ma'am no i-present da di certificate da nga test certificate adda dagiti mauawat tayo ti email nga i-verify da iso nga ikagkagumaami nga birbirukin di records da ta dijay ket nakapatpateg tano once nga ma-verify mi nga authentic di in present da nga certificate coming from TESDA ket isumit ti maysa nga basehan di employer nga decide para kada kuada no ti masakbayan da di nag-applyan da ma'am. Okay. So dagiti pa training tayo para lang ba ti Ilocos residents or how? Ma'am, though we prioritize sana kasi adamat ti allocations ti dadto mga probinsya nga maan gamin nga pare-parehas dagiti courses nga may i-offer ti kada probinsya ta pagamin dagiti investors tayong training centers ket voluntary no nya di kayat da nga i-register kada kami ket isulaan. Though we can suggest no anya di course kuma kayat da but we cannot compel them to register sa no nya lang di kayat da iso lang talaga. So adda dagiti training programs nga adda dito Ilocos nga awan ti sabali nga probinsya ket no madamag da mabalinda nga may ag-apply ditoy. Mabalinda ba nga maka-avail kada laki di available nga slot ken ma-comply da laki di requirements. Kasi ma'am, mabalin. Awanti ko nating provincial containment open to everybody, but of course, we prioritize the residents of the province. Yes, same as true, sir, no. For example, da nga training kasi niya available dito, pero available kini Norte, Yes. o yun, tulungan tayo. Yes, ma'am. Naawan ditoy, aware kami imot nga dito nga province ket adda tumawag kami kinyada tano adda available ket i-facilitate me i-forward mi kinyada di application form or no kayat ni applicant nga mapan mismo dijay test da dijay nga area i-assistant to matan basta i-facilitate mi kasi mat ti obraan tayo kayat tayo nga matulungan dagiti makasapol so pagtitinulungan nga talaga. Yes. Alright. So, sir, before tayo i-close it interview tayo, dapat kaya't mga inayon, baka kaya't mga i-highlight yung programa tayo kay addition. Yes, when tuloy-tuloy latamat apo iti panagi-provide tayo iti quality training. In fact, may bagatay nga quality training kasi from time to time we conduct compliance audit ma'am. Compliance audit kasi nung ngamin ag-register dati program at the ocular inspection i-check tayo digiti masapol nga requirement di curriculum. Pero after registration, ket baka ngamin no awanan dagiti gamit. So we conduct compliance audit, surprise inspection, tapno di kasakit masigurado tayo nga adda pa lang digiti kasapulan para yung training program. Hala gamit ang amin training materials, supplies, isumo lang di trainer nga naka-register kinyami. So we do that to ensure the quality training provided to our beneficiaries. So duhaan na pong amin nga kayatyo ket adda diti probinsya tayong Ilocos nga umay kay latta po agda magkadahami taano ti kasta ket magaydan dahayo mawatan mi DJ need yung nga talaga so nga agpas-facilitate tayo latta yanos tayo lang mati aguray no scholarship ti masapol tayo apo haan gamin nga bigla-bigla ma'am Juya iti downloading ti allocations tayo
Gananos tayo lang nga po, taano di kasta ket barbaring no iti sumalsaro no ket madahayo mati makabel. So adupay apo di scholarship slots tata may kailang diti opisina di tayo may baga may binsa-binsa amin ma'am no nya dagitoy maagay dahayo. So iya lang apo iti ket nga idanon ken last agyaman kami ti PIA dito nga gundaway manen ma'am ngin paayo tapno ti kasta ket makauman-uman tayo dagiti kaprobinsyan tayo sapay lahuman ta agtultuloy ma'am tinapintas nga partnership tayo ket may pahamot ti latta dagiti agda mga programs and activities met ti testa. Thank you. Sir, no, adda kayo ti damag or queries kanyayo, nya ti, apart from dito yung offices tayo, sir, nya ti hotline tayo, or social media, or GLGUs na, sir, mabalin na magdamag di jay? Yes, mabalin kay apong mapanagdamag di LGU kasi adamat ti designated nga Community Training and Employment Coordinator or CTEC every municipality. Birukin nyo lang apo, ibagayalat ta dyan no sino ti designated CTEC addat ti direct nga contact da kada kami dagiti si Tekyo ket actually adumam ti nagdamdamag nakapabil nga kaprobinsyaan tayo nga through si text na panda nagdamag ta kasi yung ti pagbaga tayo nga obraan da ano ti kasta ket maamuanda so nga dagiti si tek tayo met ket ma-informaran da matlatta from time to time no updated met DJ knowledge da may pangupitest data no guided da ken may tadamat di eksaktong informasyon kada kita damdamat. So di social media mi ako kitain nyo man di R1 Ilocosur. R1 Testa Ilocosur. I-follow yung page dati ma'am. Mabalin kay latamat nga ag direct message di jay adamat iti kaopisinaan tayong nakatuka nga ag-reply kada kayo every time nga da iti saludsod in your message yu dijay. Alright, thank you sir. So, no, adati damag tayo or create tayo, ti Test the Ilocosur, i-follow, i-message tayo lang ti R1 Test the Ilocosur Facebook page. So, day tagarot, tinagpatinggaan, ti interview tayo kini Sir Wendell Butacion, supervising TS specialist manipod ti Test the Ilocosur. So, on behalf iti Director General mi ni Ma'am Catherine De Castro, ken ti Regional Director mi ni Ma'am Jeneline C. Role, siya ni Joya Kimuyog, manipod ti Philippine Information Agency, kadeto tinagpatinggaan ti Abuen tayo teleradyo program.